Bonswar, nou bilten pour sa Sanmdi le 16 Desanm, bann gran tit pour demare. Komisyon Komers Zis in fer en progranm sansibilizasyon kot zot in fer manm piblik konn zot drwa konman en konsonmater e bon pratik ler zot aste komodite. Lekol Fransez de Seychelles in ganny en nouvo batiman ki zot pou servi konman laklas adisyonnel pour zot bann etidyan primer. Bann detay aprezan. Komisyon Komers Zis in fer manm piblik konn zot drwa konman en konsonmater e ki bann bon pratik ler zot pe aste komodite. Sa ti atraver en progranm sansibilizasyon ki sa komisyon ti fer pres obor STC Hypermarket. Manm piblik ti resevwar plizyer brosir avek bann lenformasyon ki konsern zot drwa e responsabilite konman en konsonmater. Madanm Elizabeth Gay i abitye fer son shopping kot Hypermarket. Ozordi, i enn kot in ganny met en pe retar akoz i pe ganny bann konsey avek en zofisye Komisyon Komers Zis pour ed li ler i pe aste son bann komodite. Me eski Madanm Gay i konn son drwa konman en konsonmater e ki i devret fer avan i aste okenn prodwi dan en laboutik? Once ki mon trouv en keksoz in ganny mete lo pri redwir, mon bezwen konnen akoz. Akoz ki zot pe redwir son pri, e mon demande si i pa expire, kan i pou expire. Konmsi i sa bann keksoz ki nou rode. Komisyon Komers Zis, FTC, ti'n met detrwa latab akote STC Hypermarket e lo la ti annan diferan brosir lo bann lenformasyon ki en konsonmater i devret konnen. Sa pa ti zot premye aktivite, pli boner zot ti'n fer menm progranm dan lavil. Sef Egzekitif FTC, Msye Francis Lebon, i dir ki bann letan festivite i moman ideal pour apros manm piblik an sa ki konsern konn lo zot drwa konman en konsonmater. Basically, dan letan Desanm i letan kot Fair Trading Commission i pli busy. A se moman la, nou annan en progranm ledikasyon ki nou ranforse pandan sa 6 mwan. E la, pandan Desanm la, ou pou war nou pa zis la kot Hypermarket, me osi plizyer landrwa dan semen. Akoz FTC i krwar senserman ki proteksyon konsonmater i pa ganny fer deryer en biro. I ganny fer osi lo semen pour edik piblik. Nou advocacy nou met an plas, se donn piblik maksimonm lenformasyon pour zot konnen kote zot drwa i konmanse, kote i fini. E ler zot drwa in ganny infringe, i annan en lenstitisyon ki apel Fair Trading Commission ki la pour ranforsi zot drwa. E sa i en lenstitisyon ki'n ganny etabli par gouvernman spesifikman pour protez zot akoz nou annan lalwa konsonmater. Lo son kote, zofisye ki responsab Departman Sirveyans bann Marse, Madanm Frederica Confait-Poussou, i dir ki annan en gran parti popilasyon ki konn zot drwa konman en konsonmater, me i toultan enportan pour fer zot rapel. Premye keksoz ki demande anba lalwa se ki i annan en pri ki'n ganny display an relasyon avek sa prodwi. Savedir letan mon pe aste sa prodwi, mon bezwen fer sir ki mon vwar sa pri e ki mon konpran ki sa pri i en pri ki'n ganny mete an relasyon avek sa prodwi. En lot keksoz ki nou bezwen veye se ki sa prodwi pa'n expired. Nou bezwen vey langaz osi, nou fer sir ki i bezwen en langaz ki nou ganny konpran. Savedir an Angle, an Franse, oubyen menm an Kreol. E menm si i an Angle osi, nou bezwen kapab konpran ki ekri lo la. En lot keksoz osi ki nou bezwen veye se ki i pa'n ganny son expiry date oubyen son label pa'n ganny tampered avek pour sey retire ki nou mank serten lenformasyon ki lo la. Well, ou bezwen konn son landrwa kot i sorti, son lorizin, son expiry date. Apre, pli enportan dernyen, se son pri osi. Si i en keksoz ki annan valer pour aste, yeah. Mon krwar gouvernman i bezwen en pe pli serye osi, en, avek korperasyon Fair Trading Commission. Pas en pe pli souvan dan sa bann magazen. Akoz par ler ou pase, en bwat dile, i annan 15 bwat dile lo en letazer, ou war en pti bout papye ki'n ekri en pri isi anba. Si ou annan 12 bwat dile lo letazer, tou le 12 i devret annan son pri. OK? Pa met en pti bout la, akoz taler mon'n vini, mon'n aste li 15 roupi, li kapab vini tir sa bout papye, met 18 roupi. OK? Mon krwar FTC i devret en pli gran rol pour zot zwe dan lasosyete. Fot espere, avek bann aktivite parey, manm piblik a pli konsyan lo zot drwa konman en konsonmater. Lekol Fransez de Seychelles in fer linogirasyon en batiman ki zot pou servi konman laklas adisyonnel pour bann etidyan primer e segonder. Sa batiman, ki'n pran anviron 3 mwan pour konstri, in ganny fer par lakonpannyen VJ Construction. Dan sa nouvo batiman, i annan en bibliotek, en sant dokimantasyon, senk laklas, en laboratwar ek en lasal administratif. Sa senk laklas i annan kapasite pour pran 30 etidyan sakenn. Kot Lekol Fransez, i annan 280 etidyan an tou e i annan 15 diferan nasyonalite etidyan laba, tel ki Kot Divoryen, Belz ek Sinwan. En batiman ki'n pran 3 mwan pour konstri e in kout 9 milyon roupi. Madanm Amy Totin i annan en fiy 15 an kot sa lekol e i dir ki se zot, bann manm Lasosyasyon Paran Ansenyan, ki'n ede finansyerman avek sa proze ansanm avek Lazans pour Lansennyman Franse Aletranze, AEFE. Lanvironnman lekol i pli agreab la, konman i ete dan bann vre laklas, byen aklimatize, tou bann soz biro. Sa in ganny fer par laskolarite lekol, parey nou dir school fees, atraver sa, en poursantaz i ganny touzour met de kote pour a lonterm apre, pour fer sa batiman. En lot madanm ki'n eksprim lafyerte lakonplisman sa lekol i Madanm Annick Albert. Se ti Msye Joseph Albert ki ti donn zot sa teren pour fer lekol lo la. Madanm Albert i enn parmi kat manman ki'n fer demars o komansman pour ede etabli sa lekol fransez ki nou konnen ozordi. I dir ki an 1980, bann etidyan Seselwa ti napa drwa zwenn sa lekol akoz i ti rezerve zis pour etidyan Franse. Me pli tar, zot in negosye e zot ti ganny permisyon. Nou 65% zanfan Seselwa dan sa lekol. O debi pa ti annan enn. Menm bann binasyonal, konman bann piti pa ti kapab rant ladan. Lekol in byen improve, zot in kas konman ou vwar vye lakaz, e zot in fer sa batiman, parski plas difisil ozordi pour al dan lekol. Vwala. Me i en fyerte pour mwan ki mon'n kok dan sa lekol, mon'n fer monte sa lekol. Se ti Lanbasader Lafrans pour Sesel, Msye Lionel Majesté Larouille, e Minis pour Ledikasyon, Joel Morgan, ki ti ganny loner pour koup riban, e Prezidan Konsey ki zer sa lekol, Msye Grégoire Malo, ti devwal plak linogirasyon pour ofisyelman ouver sa nouvo batiman. Sa dan prezans Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ek de reprezantan Lazans pour Lansennyman Franse Aletranze, AEFE. Anbasader Majesté Larouille in dir ki sa letablisman skoler in kontribye pour donn plis ledikasyon bann etidyan e osi sa laspe lafrankofoni. In osi dir ki Lafrans in fer bokou pour sa lekol depi o komansman. Elle la soutient aussi en ressources humaines, avec la mise à disposition d'enseignants titulaires détachés par l'éducation nationale française, dont le directeur lui-même. Et je dois mentionner aussi les bourses d'études pour les enfants français et franco-seychellois, pour un montant annuel qui frise les 2 millions de roupies. Et enfin, la subvention très significative de l'AEFE. Direkter sa lekol, Msye Philippe David, in dir ki sa batiman i reponn zot bezwen pour annan plis lespas pour travay. Ce bâtiment répond surtout à un besoin qui était un besoin d'avoir mieux, hein, plus de qualité. Actuellement, nous sommes sur un projet d'homologation des classes du collège, du secondaire. Homologation, ça veut dire un enseignement direct, reconnu intégralement par l'éducation nationale. D'accord ? Bon, c'est déjà le cas, mais là, si vous voulez, tout sera fait intégralement sur place. Nous voulons avoir une structure complète depuis la petite section jusqu'à la fin du collège. Konman en zes senbolik, Anbasader Majesté Larouille, Minis Morgan ek Msye Malo ti plant en pye kokodmer ki zot in gannyen ek Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF. Lanbyans Nwel dan lavil sa lannen in ganny dekrir par manm piblik konman enn ki ase kalm, en lopinyon ki ti ase varye avek bann laspe pozitiv e osi negativ. Zot ti dir sa letan lekip SBC ti pas dan lavil ozordi bomaten. Lalimyer, dekorasyon en pe partou, zouzou, bann keksoz elektronik, bann keksoz lakaz, i parmi bokou lezot prodwi ki bann marsan in met alaporte manm piblik la ki sa letan festivite in konmanse. Dan lavil, bomaten, laplipar dimoun ti ase okipe avek zot bann pti tranzaksyon ki zot ti pe fer. Toulezour parey, mon travay anvil, e mon tann en pe lanmizik, selman mon a dir keksoz pa ase varye. Lannen pase ti annan, la ou ti war la tou laboutik in ganny dekore, lanbyans, lanmizik pe zwe partou. Sa lannen sakenn konmsi pe fer pour li. Sa lannen lanbyans Nwel pa tro lo la. Akoz lannen pase ti pli normal, ti pli annan plis lokazyon, plis keksoz kapab fer. Me sa lannen pa pou war nanryen, i vid partou. Prezan lavant i tonbe, bann deal koumsa, i pa pe konpare avan. Pandan 18 an mon la dan bazar, ler i dir ozordi le 16, sa kantite dimoun ki pe desann anvil, pe aste keksoz pour zot zanfan, pe aste kantite keksoz, me sa voyaz napa, ou war pour dir dimoun napa larzan. Keksoz i vreman dull, dull, dull. Me i annan ki dir ki sa lanbyans Nwel pe vini, i zis pe pran en pti pe letan. Lo kote dekorasyon, lot dan lavil, ou a krwar en pe pli tarde ki lannen pase. Selman so far so good, lavant ti li osi pe al byen normal. Ya, bon, Seselwa konmans antre dan sa laganm konpare ek 2 an pase. La keksoz pour aste, ta keksoz pour gete osi ek lizye, e osi son dekorasyon i zoli. I en gran diferans ek La Digue, kot mon sorti. Mon pa war preski nanryen, ni dekorasyon, nanryen. I mank nou, i mank nou keksoz osi. So, lo kote spirityel, mon war li konmsi, OK, bann dimoun pe prepar zot an ord, me lo kote komersyal osi, mon war en ta keksoz i annan partou an vil an vant, me selman petet pa tou dimoun ki kapab annan mwayen pour fer sa pti depans, parey nou war ki pri lavi i ete konmela. Byensir, ti annan bann ki pour zot sa lanbyans i la, e zot pe pas en bon letan. Mon war li ase OK, byen zoli partou partou. Mon pe al siporte osi avek mon piti. Well, mwan mon war li ase OK. Nwel pa ankor arive, nou pa konnen ki mannyer i pou ete pli tar, mon kapab dir. Selman, so far so good pour moman. Très sympathique. Nous, on adore beaucoup les décos, les bonnes spécialités seychelloises. Byensir, la ki vakans skoler in konmanse depi semenn pase, i annan plizyer paran ki ti'n anmenn zot zanfan avek zot anvil. Bann marmay ti pe profite pour admir bann diferan zouzou ki ti en pe partou. Mon kontan si mon ganny mon moter kat larou. OK. Ou kontan selebre Nwel? Wi. Ki mannyer ou war Nwel i ete sa lannen? I gou. I vreman rar pour en sel pye zannannan raport plis ki en fri. Me dan zarden Madanm Andrine Takamaka, sa in arive. An se moman, i lasezon zannannan isi. Sa enn mon apiy li akoz mon le i mir ankor en pti pe plis, konmsi mon pa le zis i tonbe koumsa, mon le les li mir ankor, prezan mon apiye, mon met sa pti fouka avek li pour li ganny sans mir. Madanm Andrine, i annan en pasyon pour son zarden. I fer 4 an ki i reste isi Takamaka. Menm ki i kontan plante, i dir pa li ki'n plant sa pye zannannan ki pour son premye porte in aport 10 fri. Ler mon ti vin reste la, ti annan mon store ki bann dimoun ti fer la. Prezan letan nou'n vini, letan lakaz in fini, nou'n kas sa store nou. Ler nou ti kas sa store, nou ti war en lake zannannan ladan, ater. Kantmenm nou'n kas sa store, nou'n tir tou bann keksoz ki annan ladan, nou pa'n zanmen tous sa lake zannannan. Nou'n kit li la menm, apre zis nou'n war li en zour, i konmans grandi. Sa pye zannannan in pran 4 an pour aporte. Madanm Andrine i dir ki pa ti pe ekspekte si sa pye ti pou aporte apre tou sa letan. Normalman, i pran apepre 2 an pour en pye zannannan aport fri. En zour mon pase dan mon travay, mon pe get li, akoz labitid, sa letan mon monte, mon vin get li en pti kou, avan ler mon mont dan lakour. Ler mon get li, mon war i konmans ganny en zannannan. Pa'n antre mwan, mon dir, be i ganny en zannannan. Apre, pli tar, petet, mon krwar dan en 2 semenn apre, letan mon pase, mon war ankor en lot zannannan i vini. Pli ale, mon war en lot zannannan, en lot zannannan. Apre, mon pa'n antre. La apre en zour, mon revin ankor, mon get li, mon war, mon konte, omwen en nef zannannan ladan. Sirman, sa i en keksoz ekstraordiner ki pa ariv toulezour. Madanm Andrine i dir ki pou partaz sa bann zannannan avek son bann vwazen e zanmi. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.